Bagabo ku bakunda kubaho batababaye nimuze ndabereka ingene twokeza aka gafi ndakubwiza ukuri. Murabona ku maso aka gafi kari danje. Ndatamwe ndagategura. Tangura rero ukoze neza ugategure, hama rero ucumanza ugasire ku ruhande ucukata ibiraya vyawe. Ndakubwiza ukuri wowe ukate ibingana na family yawe, jewe ntabwo turi na benshi, hama rero bagabo ndacenda bikata nyene uko ndabishoboye uko nyene imitumba ine nyene, ikirago gikatamwo kane. Mugo ugomba kugira amafiriti nta kibazo. Hama rero ndabikase nca ntangura kuri yafi yanze rero ndogeze neza. Bagabo murabona ko ndi kuyikatagura kuyiha amaharama ndakubwiza ukuri. Nukuyiha tatu. Nuko bagabo ucugenda rero uyisatura uko wowe naho worekeza uko nta kibazo. Rero ndacengena ndakata kugira nyene ndakagira agashape keza. Nuko nyene ibintu biraryoshe. Mbona umenga n'intambi ntiyari ikarise neza. Nta kibazo ndayikarisha next day. Hama rero bagabo uhezeze kuyikatagura nkuko uce uyirunga kunyu. Icambere kirungu utangura n'umunyu kugira nyene ufate neza indani kandi wibuke gusiga impande zose. Ego nuko kandi urabe ntusiremwo kenshi, ugenda umemega ko hamukuzu bagabo umemega ko nyene ikindi kirungu. Ntitwibagira kamwe kacinze amatora ndakubwiza ukuri kakamagi. Bagabo kandi wibuke usige hose kandi ugenda ukora no hagati y'iyo fi kugira winzizemwo ibirungo. Baga numva umenga ndasaraye ndakubwiza ukuri mugabo nta kibazo, ndabibabwira ingene twabikoze. Ibi bintu biroroshe. Hamusire ko aka karungo ko koca aka nako kararyosha intuze y'ibirungo, inyama ugomba woce musi aka karungo karabiryosha. Bakita ngo na karungo ko koca. Ino mu kinoroveze muga sinzi ngene ndokagira, karimwe ibitunguru, amapavro, imitungurusumu, ibintu nk'ivyo. Uca ufata karayimu, akajika karayimu, murabona ko vyari bimbanye nabi. Akajika karayimu memege ko hejuru kugira nyene ivyo birungo navyo bifate nyene indani y'iyo fi. Bagabo kandi ntiwibagira hajya hagati y'ifi nyene uzurasira mu gusa sinabiberetse ku ifoto muga hariya hagati mu magaga vyose turasiga. Uca ufata utuvuta dukeyi twaherayo umemege ko nyene kuri irya papuro ugomba wokereze ko inyintuzeye iyo fi yawe uko nyene. Murabibona uca ufata igitunguru gitukura usire hagati kugira ico ni aho neho tugomba turambike ifi, kuko ututunguru natwo tworoshe turaryoha. Hama rero uca ugenda utereke ko ifi hejuru y'ivyo bitunguru. Murabibona ureke manzi tuzaho hejuru. Uca ugenda rero ukate karote yawe, amaveji. Turakoresha uno munsi karote 3, twongere dukoreshe n'ibitunguru vyera n'ibitukura na bimwe vy'amababi. Ndarinda gifise kimwe mugabo nta mwanya ndaronse wo kugikata. Hama rero bagabo uca ufata ibitunguru ugenda ukata imitumba nkuku. Murabibona ugenda ukatamwo bivana ni size y'igitunguru. Dukatuko hama tukakatamwo binini gusa. Aho ukatamwo rimwe. Na pavro uyigira nka kurya wagize ibitunguru. Nta kukata duto. Ugenda ukata nkuku ukaca ukata uko nyene. Murabibona nukugira nyene tubize kuronka gakurerekeza ivyo biraya. Hama uca ufata amavuta yaherayo rero usukemwo mw'isafuriya. Muntu uze mu gasorori usiremwo akunyu gakeyi, usiremwo na vya birungo kuko ivyo birungo birimwo akunyu. Nico gituma twakoreseza akamage kuko niko kacinze amatora, ako nako karyose ibintu kubi. Uca ufata na kantuze mbese vya birungo wasiga kuntuze kuyifi nivyo usukamwo. Uca ufata rero vya biraya yama veji usiremwo, hama rero uce ubivanga neza amavuta kwire kuri ivyo biraya, kuri ayo makarote, kuri ivyo bitunguru, nukugira nyene biboneke neza. Ego murabibona ugende nyene witonda ubivange neza kugira nyene ibirungo bikwire ku biraya. Murabona ibi bintu biroroshe n'ukuri ntabwo bigoye. Ego hama rero bagabo igisigaye rero wakwiziza ibirungo hose uca ugenda ubiryamike iruhande ya gwarufi. Bagabo murabona ibi bintu ko bigoye. Iyi ni ntuzeye sorry ndababwiye ko ndasaraye sinzi gituma.
bagabo hama rero mwabisize ku ruhande uko nta bindi bisigaye utugenda ubisire mu ifuru ryawe ku madigiri ya 200 ku minota nka 35 40 murabibona namwe bihiye bagaze sindatebeze hari haheza akanye bihiye ndacenza kubikurayo mu ifuru murabona emwe vyari vyalosaga kurere uko niko dushaka ko ifi iyo iryoha ugomba rero woca ukoraga akantu aka sosi ka bane ugasukako mugabo twebwe nta sinagomba gukompirika ubuzima agasosi ndarinda gafise nyene ndace nyene bagabo ndabibereka neza murabibona ibintu natangiye kuyihereza akantu hande kamwe ndayumvira ingene iryoshe murabona iyi fi utamu ndakubwiza ukuri utamu zewe rero haheze akanye biruhushe gatoyi ndacengera ndavyarura bagabo murabona bagabo nuko tusirako rero ngaho ku ruhande y'ama veggie kubera wayarunze neza hakaba harimo nyene n'amavuta niki ivyo bitunguru bica vyoroha urumva n'akaraya kakoroha niyo fi nyene ndakubwiza ukuri bagabo cugenda usuke ko bagabo ka gasosi kawe rero uvyomora sawa mugira ibihe vyiza murakoze.